Alright, tuloy-tuloy ti programa tayo IFM News mga idol. Sa bali pangandamag malipad San Nicolas, Ilocos Norte, San Nicolas National High School Apo. Pila dayawan iti Department of Tourism. Di pa detalye ka natin na nakamat na report. Malipad kini Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Napalaos iti panagyaman ni Mr. Florante Riego, principal di San Nicolas National High School, kadagiti amin amang subsuportar kadakwada daytoy ket kalpasan anay kanda iti pamadayaw iti Department of Tourism iti Metro Manila. Kuna ni Mr. Riego akadagupad iti adwa pagadalan dito Ilocos Norte ket ti San Nicolas National High School ken Bingaw National High School iti naikan ti pamadayaw. Imbatad ni Mr. Riego at nakita ti Department of Tourism kadakwada ket iti kina Filipinianda wenno iti panangitultuloy dagiti ubing iti core values iti pagadalan ken iti panagmano dagitoy Filipino Brand of Service Excellence Award. And San Nicolas, the municipality of San Nicolas, with the leadership of the mayors of San Nicolas, former mayors of San Nicolas, can already the mga mayor elected na very active but with regards to Filipino branding. And the Department of Tourism of San Nicolas have a good rapport with the schools ket napagasatan nga ti eskwela tayo na inimbitaran ti Department of Tourism ti munisipyo San Nicolas through the able leadership of Sir Richie Cabinta ket na ikandat instructions ken aktibidades no kasanuda nga mai-promote DJ Filipino brand. Okay? So DJ po ket very cooperative met ti eskwela nga San Nicolas National High School in align me DJ programa mi kadeti Filipino Branding of Service Excellence apo. Just to prove you apo, DJ tagline mi ti San Nicolas National High School nga Filipinians magiting at palaban. Filipinians, that's a trademark of San Nicolas National High School because our name is formerly Filipinas National High School. And being a magiting, agkaskade sa dyan, digitay values ang galamay align iti pagiging magiting and palaban kas jemot. So it cascades met apo digitay different kinds of values. Our core of instructions ket naka-focus ka dijay. Gapo iti daytoy apamigbig manipod iti Beneg National ket agtultuloy iti programa iti San Nicolas National High School may basar iti panagdaman tayo kani Mr. Florante Riego. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.